Apha kwi-co-op mna ndincedisa in terms of i-financial records nokuthengisa as well as i-packing. Before ndibe apha kwi-co-op bendifunda eTVET College senza i-office administration. Then ke ngoku ndaba apha njengoba ndincedisa kwi-financial records. Ngoku bendifunda bengacingi uba ndizokuncedisa kwi-co-op, bendifunda nje just uba ndihambe ndiyosebenza kwii-departments njengabanye abantu, not uba like ndizoncedisa apho. Urhulumente usincedile kakhulu because last year besinikwe i-tractor and i-machinery, so usincedisile kakhulu and usanamna yasincedisa in terms of i-financial, asincedisa uba sizirekhode kakuhle nonke. Lo myalezo ndiwuphathelwe liSebe lezoLimo.